Бүлүүгэ бардыбыт биһиги. Хассын, бүгүн былаанатын билин эбиэттиэхэ бараммыт. Үшеватик товарым столовкатыгар хапта. Товарым столовкатын көрөөрүн. Баран онно чэйдиэххит төһө. Үшебай, мин онно хааччыбын. Эмиэ саха аха диэн. Ити же мейсен туга кафета. Э, столовката. Так, билигин былааны биһиги максимально бэлэмнэниэхпит. Насосную группабытын хомуйуохпут, коллекторбытын хомуйуохпут уонна Бүлүүгэ ылан гаастаан. Икки массыынаны. Кыргыттар сүрэхтэрин куоласпынан итирдэбин. Хайдах барбынан тыыным барына Ньурбам хана уһуктар. Эбиэттии кэллибит сахаагар табаарыспытыгар. Наар манна кэлэн эбиэттиибит. Улялыы да уопсайынан били доҕордорбутун иҥиттэн наар манна кэлэммит обед чааһыгар манна кэлэн эбиэттиибит. Астара олох оһоҕой. Барыта улахан баайалар Үсүөлэрэ. Билэҕэ махтал Игорь, приветствую. Привет, дорогой. Да, если коротко рассказать, Игорь у нас поставщик магазина Сантехпро по радиаторам, да? Да, все верно. Расскажи немножко про наши с вами радиаторы. Почему именно Оазис и в чем их отличие от других радиаторов? Мы отличаемся тем, что мы занимаемся полным циклом работы по радиаторам, начиная от сбора алюминия. У нас есть свой завод по переработке алюминия, и мы продаем, кстати, нашим конкурентам алюминий. Вот, соответственно, и два завода по производству радиаторов. Мы производим панели, ты знаешь, для строек, и мы производим секционные радиаторы, которые также для строек, но еще продаются в розницу. В Ростове же было, да? Производство находится в городе Волгограде. Волгоград. Заводы Форте Пром, вот, и Форте Стил, вот, наши называются. Соответственно, что позволяет нам давать лучшие цены для наших клиентов. Собственно говоря, поэтому ты являешься лидером на рынке, благодаря тому, что мы полный цикл производим. Производим мы радиаторы также трех моделей, соответственно, покрываем весь рынок, то есть от минимальной теплоотдачи до самой высокой. И производим радиаторы с самой высокой теплоотдачей в России на сегодняшний день, секция 203 ватта. 203 ватта. Да. Ага. Не 180. А 185 это предыдущий. Прошки. Это прошки идут. Нет, это хит идет, но он 500 на 90. А, на 185. 90. Да, У нас 500 на в 100, магазине продаются 185. 100 на 500. 500 на 100. 500 да, на да, 100. Да, Ага, да. Ты ага. берешь самый навороченный Самый радиатор. мощный. Да, самый мощный. Для северных районов, кстати, идеальный вариант, поэтому всегда предложим для тебя лучшую цену в Якутске. Ага. Ценовая политика, да, у китайских и качественных радиаторов, да, там в 2 раза дороже. Ты объясни людям, почему в 2 раза дороже, да, именно хитовские радиаторы, чем китайские? Во-первых, китайский радиатор, максимальная теплоотдача, сколько я сталкивался, 110. 110-130 ватт. Вот. Вес у такой секции порядка 1 килограмма 100 грамм. Если взять хит, который берешь, допустим, ты, 500 на 100, там вес секции около, не около, а свыше 2 килограмм. Соответственно, и теплоотдача от этого зависит, то есть металла больше. Поэтому мы имеем преимущество, если переводить, допустим, поделить ваттность в рубли. То есть поделить стоимость за секцию, поделить на ватт. У нас самый дешевый ватт получается по России. Из-за Есть этого такое. максимальная выгода. И эстетично будет выглядеть, да? Не слишком такой длинный радиатор, да? Да, совершенно верно. Если собирать китайский радиатор, условно, в ваших В нашем климатических регионе. условиях, да, получается вот такой баян. Не самое красивое будет выглядеть. И если собрать при этом 100% не будет работать. Да, да, да. Соответственно, прогреть каждую секцию нужно ставить дополнительный насос. Если поставить хит, условно говоря, сократиться с 15-секционного радиатора до буквально 8 секций. И уже приемлемо, будет постоянный прогрев идти, циркуляция постоянная теплоносителя. И будет максимальная теплоотдача при тех же 70 градусах, при которых заявлена наша теплоотдача. да, да. Красим мы постоянно в один RAL, это самый белый, 9016, самая ходовка. Буквально классическое исполнение в виде дополнительных ребер по торцам радиатора для дополнительного прогрева и конвекции. Поняли? Все. Когда на охоту поедем? Все, да? Остановлена съемка. Все, давай. Якутия Алга. Алга. Якутия Махтал. Уруй Айхал. Якутия Уруй Айхал. Ой, я такой не выговорю. А, Вань, ладно. Не мучай меня. Ленугу пытыди. Сиргэммэккэ маннык ылан биһаатар. Маннык. Сиргэммэккэ ылаат. Кыкырдык инчэтэ. Мин маннык гынан бу. Кэтитинэн. Маннык железобетон хэп. Тэстүэт. Уонна бу. Көрөҕүн бу. Бу. Баттатабын ону. Бу. Бу. Дьэ бардым, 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 барда, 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 барда. Маннык гынан били хороҕор лишний маннык ылан биэриэм кыратык. Бу. Уонна бу дикари күүрдэн биэрэм. Бу дики. Бу. Ча ону дьиэтин пока уруһуйдаама, ону потом. Хох, быһаарыма. Аа, диин идде. Маннык ыксаабакка олоро эрэн Леоннаабыт ордук. Объекка тиийдин да хуу-хуу буолаҕын. Манныкка киһи качество үчүгэр иһэр. Удобный иһиргэ чэй иһэһэй. Лан. Билигин хотоҕун. Да, уонна дальше оҥоробун. Улахан резьбаларга иһиммит туох Ленун быдан ордук. Как ни крути, Лен ордук улахан резьбаларга. Ким фумунан эрэр, эриин фумунан. Такасты хатама. Так. Эри бухатын эриина. Ишин. Ахара элба дакастан. А так этээрин фумунан эрийэр дьоннор төһө шүйүн онно үлэҕитин ыытаарын баһаалыста. Просто не на словах биһи куртуйдарбыт үчүгэйдэрбит биһи манныктарбыт буолбатах. Еще баатык видео уһулаан каарска түһэрэн ыытаарын эрэ. Оччоҕо мин оннукка дьэ хайыыбын итэҕэйэбин үчүгэйин. Уонна модель фума ханнык хайдах эрэргитин көрдөрөөрүн эрэ. Биир опыт буллаа дии. Миэхэ эмиэ. Так тылынан этэр дьоннор бааллар. Биир кып-кыракый түөттэ түттээх диэн оҥорон бараннар дьэ түөстэрин охсуналлар. Оннук вообще хайама. Так хаамай биллэҕинсэр дьоннор обычно туох буолааччы. Биир индиан оҥорон бараннар башы олохтуур улахан туох курдук хайыылар. Көсөн кэстээн онно вообще онтон ыраах буолаллар. Аны мин ол аата хайыыбын диэн буолбатах. Кимтэн баар үөрэнэ хоһо эрээри реально опытнай киһини кытта кэпсэтэр ужатын буолар. Шыбаҕалааччы. Чэ инженеркалар кэтэһин. Тоҕо үлэлээн хаалаабытым буолуой диэ. Тоҕо диэтэр сантехника түөр уссанан компания арыныахын баҕардым. Урин бу саҕалаан эрэбин хэптэ. Билигин дьэ хаҥа ааттара хаҥа тохтор үүннэриэхпит уолаттары. Ол иһин кэтэһэн. Уолгутун кэтэһэн. Биир строительнай компанияны сылдьыахпыт суох. Көчүгүтэр тыына сылдьаҕын. Диэбиккин да. Ок, здорово. Э, Сүбэ баар да. Отопление оҥорор эти. Ага. Дьэрэ көрдөрөрө. Ханна бар бүгүн проект? Короче, буллаана бу туохта? Атырыки үрүһүдэ там, не битте. Короче, бу бастакы дэһэ буллаана бастакы дэһэ гараж. Маны уплотнителлар. Ага. Бу иккис дэһэ, короче, жилой. Барыннар бу А, хотя эти дэс битте. Нормально, да? Атлаһыйым хаана. Көрөр карьяны булар. Күүһүрэр Охсуһар иҥмэр товарыһын кытта. Олоробун диир, үллээхпин диир. Кэбис, баат үллээн көрөр. Манна бак дедовщина. Бардым манна эритилээстик биһиги. Мыраан лаһар баҕа эрийбэт гына. Да. Бүгүн былааны туран оҕо сылдьан охсуспут уолбун көрүстүм. Төрдүс кылааска сылдьаммын охсу чаабы охсуспут. Уонна харахпын баһа испитэ. Олох ынырык организованный охсуһуу Кинилэр толпалар кэллэр, биһи толпабыт баар онно биирдии киһини таһардылар дьэ. Миин онно охсуһууга ыҥырдылар. Үөдэйгэ охсуһууга ыҥырдылар. Долгуйуу ээ охсуһаары. Да киһи кытта чаабы охсустубут Охсоон охсоон киһим туох да буолбатаҕа. Онтон биир үчүгэй көссүүһү охсооһунугар маһайда олох вообще тарафын баһаасты. Тохтоттулар иин туу хайдаа тугуй. Да сохсуһаан иин. Охсуһаан была иин хайда. У нас задняя передача не работает дейм была. Нету задней передачи. Передача маны задний ход тин хох тииппа. Оттон эми охсустуут охсустуут. Иккис охсуһана баша она хайа бар алды. Төрдүс класска. Охсуун ылан тохтото астыктар. Аныр көһүдүм. Хаатар уолум бир хыл кыра имииттен. Оннук значение буолла дигина хатты. Күһү бааты көһүйдүм онна. Ол кэнниттэн дьэ дьарыктынан киирэн барбытым жестко для себя. Наар ол дьарыктынан тахын, дьарыктынан тахын, дьарыктынан тахын. Ол иһин бүгүн көрсөн бараммын ол алҕас көрүстүм. Өйдүүн да миин диир. Мин эмиэ көрдүм. Аа, арба охсуһа диэппит кытта диим ба. Аһаа дииллэр. Ба, махтал диим ба. Эн бар булаҥын мин дьэ дьарыктынан хаалаабытым для себя. Уже маннык эппин-сииммин, хааммын көрөн аһыйабын диим ба. Аны хайыыр аай, үөрэр аай. Жестко охсусууппут диир эмиэ. Бүгүн барыхтаа этибит Бүлүүлэ талыллыбатыбыт. Далее. Николаев хоттораллар. Биһи бүлүүлээн эрэбит. Бүллүөхпүн отон арыыбытын иин бартын. Уларыттарыппыт. Бу уоттар аһыыбыт хэппэ бүгүн үчүгэй. Уонна мантан алта бүттэ уже приземлись гына тиийэн баран. Дико приземлись билигин тиийэммит уже. Жестко пахайдыы тиийэммит. Мына бу сразу өйдүбэккин уоттар бары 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 иһиэннэрэ маннык курдук мин курдук бу. Бу чеснокты иһин биэриэххэ наада. Чөлүк. Оччо өйдүбэккит. Онно бу билигин тымныыга үлэлиир баран. Бу. Наһаа бэхилэ да. Это крупный. Намырлы. Чисто сыр О, хата эһэкин хитэн аһыам дибит. Полный дигин. Ол ата 4 тыһыынча индирин буолар. Газтаах бытты ол. Бензиннен барыста. Такайым бар. Заправкаланыбыт уонна Бүлүү бардыбыт. Хаамай ыһаналаам тугун билэҕит миэхэ билим манна бу кэтэн олорорбуттан бу баар браслетым бу маны көрдөхпүнэ убайбын сразу Витяны хайыыбын ханыыбын Витя бу түгэн оҥорон биэрбитэ бииргэ төрөөбүт убайым онор күүстээх санаалаах убайдаахпын олуһун күүстээх санаалаах. Ону манна көрдөхпүнэ мин туохтан эрэ холобура ото бу туох булла дьэ хаччыта санаалаах диэн буолбатах. Именно бу итэҕэйэбин итэҕэйэбин диэн буолуо да бу маны көрдөхпүнэ убайбын саныыбын сразу. Хайдах курдук күүстээх санаалаах буолуох наадатын. Маны көрөн бараммын ото Витя хаампат мин убайым Уонна ону ол диэбэккэ дьарыктанар, хайыыр да, үлэлиир бу холобура да, хаддара бу иһин бэйэтин дьарыгынан хаччыны оҥорор, хайыыр. Мин туу маннык кып-кыраттан тостаалабын да оччоҕуна. Ол иһин тостуган дьону мин сөбүлээбэппин. Кып-кыраттан эчэ, кып-кыраттан э пахай, э оннук, миэнэ сатаммат. Мин оннукпун, мин манныкпын. Хынньанан баршаннык дьоннор хэптэ. Бу бар хэптэ, Витя диэн убайым. Кини курдук буолуохха наада. Ин нормально наапында. Шөйді, шөйді кай наапын. Аллах. Тоно куттана, you have шөй шөй Аа, концерт наапта. Анка начи аян Рех болан. Энди Биирдэ гайылар тохтотоллор оройунан этэллэр. Тут гаастаатын иннилэр. Ох дии. Тут 106 баран испиккин дииллэр. Ол камера бар, камера 3,5. Эй, елка. Вообще биллэрбэт диим бах. Аа, буолуо, буолуо. Чакал. Штрафтаахпыт Бары штрафтаастар. Хадахын Эмиэ үлэлэрэ бар. Ити инники үлэлиир дьон эмиэ маннык быһахтаныахтаах биир Тоҕо диэтэр ынырык дьон элбэх дьон үөҕэр буллаа дьэ. Хаҥарар диин булла. Эһиги быһахтаах буолуохтаах. Бу быһах кини куһаҕан иин тыллара хайыыр. Тылтан иһин биир харыстыыр быһаххынан наар үлүү иһитэр буоллаххына. Ол иһин бу тимир уустара диэн урут уруккаттан кинилэр күүстээх буолаллар хап. В плане того, что урут кузнецы, да, олох тимир уустара ынырык убаастабылга киирэллэр. Бу мин машина бар манна укта сылдьабын наар. Манна Наар бэйэм кытта баар буолар. Хатта любой балаһыанньаҕа. Дьиэбэр баар хаста быһах. Ону туран бу били чэпчэки сыаналаах быһахтар дии бу хэттэн тыһыынчалаах номоххо атыланар. Хаамый ходовой. Плитка вот бар. Плитка бар. Оп, чайник бар это нормально. Манна хатар нүнду. Манна да. Солга. Коля, Коля утуйарын, если что, 9-1 С. Барыха барыха. Сериал ялырдал. Давай доха кыра инди. Алло, жестко мотивация нагаласы. Барыха барыха. Шеч. Завтра пойдем. Пойдем. Слава. Слава. Утудун шидик. Да. Первый рабочий день. Пока рабит еще было. Не верен туда. Мастер бутер кэллибит бу. Хаамай улахан поставщик бигар. Стипендиат Илдархан хапта. Олоҥхо кыайыылааҕа. Бу манна биһиги улаана номох быһахтарбыт оҥоһуллаллар. Четкая вообще. Таһаам үчүгэй быһахтар. А так, үөһэ оттар атаххытын уһунан баран таххаат. Табашкалар баллар ини. Ол быһыгар биһиги бу атан этэргэ луайбар, товарыспар кэлэн олоробут. Егор Федоровка, там да сибидде хатлаан этэрбаха Егор Федоров Ил Дархан стипендиата этэ. Ил Дархан манна кэлэн илэ бээтинэн быһа хохсо сылдьыбыта дии. Олох ынырык улахан күүстээх делегациянан кэлэ сылдьыбыттара да. Уонна улахан чемпиона. Билигин былааны бу бээтэ шиба ыпраас сыах оҥостон баран үлэлии сылдьар. Ону ити чэпчэки бюджетный быһахтарбыт туһунан кэпсээр биһибили ылар быһахтарбыт. Олох ити биһиэхэ оҥоһуллар дии. Ону туран. Биһиэхэ Олох диэн клеймолаахтар дии. 6-15 г. Умнаҕас тимир булла. Киһи бэйэтэ заточкалыыр киргэ дьон. Түркэн. Тостуга тиийин буолуохтаах. Кэлэ-кэлэ биһи араас бүтэ алар дьолох. Олох туох дии. Үчүгдүк сабаҕалаабыппын да барыа диэн. Бастаан наһаа туох буолбатах этэ дии. Бары эрэ барымы эрэ дии курдуктар. Мин чөккөйдү. Хара тимир үчүгэй. Ити ХМФ иһин заточкалыырга полевых условиях ыархан оҕус биир. Кытаанан кытаанах эрээри, үчүгэй эрээри туох дии. Ты биитин тутар. Оны еще тест драйв тыахпыт отор. Киирбит быһа көрдөрүөн. Ону таргайдык уже тест драйв тыахпыт булаа бардын көрдөрөн дии. Чэти курдук холура. 6-15 диэн этин туох булаа дии. Основной биһи быһахпыт этэ буоллаа дии. Хаамай хахалар оҥорор быһахтар этэ буоллаа дии. Урут, конечно, болгу тимиринэн оҥороллор. Ближе буолла. Ближе буоллаа дии. Кэпсээр туох. Осана уус киһи олоҕо хайдаҕай? Үлэ буолла. Ашынар үлэ дии. Жесткая үлэ, өрөбүлэ суох. Өрөбүлдэн суох. С утра до позднего вечера. Даже түүннэри даҕаны буолар. Ата бу эйиэхэ көрдөхпүнэ барыта туох баай маннык. Слаженный баай. Бу манна били кыын оҥорор, гена оҥорор. Ол онно ук оҥороллор. Барыта маннык туох баар. Шибат узконаправленный дии. Ону туран ким ген уже олох үллээбитэ рапып булан олох туох дии. Кожаттар олох аккуратный. Вот, ол иһин туох. Хаһан бултуордун? Девятого. Олох эмиэ быһаам оҥоһуллубат да ча. Баста түллэр. Олох туох курдуктар? Туох этэй? Зуботехника. Стоматолог курдуктар олох манна. Манна көрөн алаа бу манна специальный. Тоте? Ылых курдук тутта хапта. Магнитофонна индиен. Жесткий мафан нахуй. Специально квадроциклетный. Буде. А. Аны көрүү барта туох Нордлис на фарата. Нордлис кем бира фирмада. Билем була. Эмне запчас уктаан. Инди запчас техника надо рахыджар. Жестко заряженный канистралар баалар. Мана мотор арыта кутуллаһадьар на запас на всякий случай. Анара коробка арыта кутуллаһадьар. Онна ата барта кэнниэр бензин. Кэнниэр. Миллион күүс дедин да. 2 миллиона. Ана монтеатрдара тугу оҕустар этэ, мөлтөх оҕус, короче, китайскай оҕус. Бартын күөтэ монтеатра үчүгэй курзака монтеатрдара турбута. Ол прикуриватель баар кэннигэр. Кырдьык улахан үһүйбэтэх эбит бу манан киһи көрөр дии. Эс вообще үһүйбэтэх. Хаас эрэ бараажытым бүттэ. Еще идем. А? Саас эрэ бараажытым. Холодильниктаах аны. Да? Ага. Тупа холодильнигин араарайаммын дьиэ киллэрдим. Итиннэ холодильник турар. Там холодные напитки, соки, четкие. Балыксыы барыаххын апайын. Онно ларгар лак холодильник. Хайахха мин номохтон эйиэхэ быһах биэртилиибин. Оннук атыстаһабыт да баартарга. Бэйэтэ жоҥорор маастарга кыттыр быһах. Галарайын бартан оҥоһуллубуттар. Аны чокко оҥоһуллубут. Ваша ыспатна. Билээн булу. Бэһэ оҥорон биэр. Жесткий хараха. Билээн булу дии. Башы жесткий бадран була. Кэнникээҥҥи брызгалар эмиэ чокко оҥоһуллубуттар. По фэншуйна. Сүгэтэ эмиэ оҥоһуллаахта уже атылҕаллан. Сүгэтэ эмиэ крутой. Комплекте бартын биэрэн дьэ. Манна гиниилэн дьэ. Э, бартын бу. Колонка деген барта дьэ. Короче, Бу икки полиспастаах. Э, быабын аҕаллыҥ батта. Туга ханнаары? Лебедката да. Ол турар Аны лебедката эмиэ уларыйбыта. Үс тонналаахпыт да. Икки аҥаар 2 тонна 305 бат киилэтэ. Кыайбат сокола ол лебедка. Аны бу күүстээх турордун да. Күүстээх турордум а. Он еще икки полиспастаах. Лебедкаларым айаалбыт. Намга сир кытана, манна кутук. Намга оннук. Кута утах. Манна все барта болоталар. Барта кута. Олин кумара русский уже билюде. Барта учеттан буттала. Турдакай мехдават я. О, на твой рост она. Специально на твой рост. Оҥоһуллубута. Миэхэ үрдүк. Айыхар олма. Итинтэ эмиэ булла. Эти уларыстым дьонтон. Ээ, сөп. Соколларга заказтаабытым көлүөһэлэрэ суох, короче. Атын көлүөһэ туруоран биэрэбит да дииллэр. Миэхэ взаимозаменяемый надо было. Ол иһин. Хааскыга заказтаатым. Хаас оҥорон биэриэм диэтэ. Көлүөһэлэр кэлэхтээхтэр манныктар. Да хорошо, беседе. Да, до вечера, да? Ага. Ага. Бу Нури Ами легенда. Один из лучших. Бүлүү спортсменнэрэ жестковаттар. Жестковаттар бааллар. Оружие. Олох үчүгэй. Ху, лоши. Наши. Дьэ, билигин вошел заряженный, блин, топпун, чэпчээтим. Онна. Так, ханна барат отыр. Газ баллон дыт, да? Ну да. Икки улуу хлеб Все хорошо. Ха, квартира кэллибит. Благоустроенный. Туохтаах, туалеттаах, душтаах. Бүгүҥҥү задача радиатордар барны яһыт. Коллекторы ехать надо желательно. Коллектор раз закрепление надо. Хайдан. Да, бастатан туран в любом случае то радиатордар бүгүн не задача, сильная задача. Радиатор яһын бүгүн дергал жестко. Бартны яһыт. Радиатордар бут уже билиннер шүйден. Билин булана тият сразу проехать надо. Мэриди турар. Радиатордар кетиттерин. Тахара тахара. Онно ол кетитинен били хаттаһанна бүгүн быһабыт. Сороковкаларбытын. Аккуратно еще бааты быһыахха наада. Биһи былаана проект көрдүөхпүт. Кимнин Арианны. Эһэ радиатордары таһар турабыт. Тэти курдук примерно расклад. Таһа таһаҕа туттун, а, бастаан таһаҕа Бар хайыахпыт билин, бары таһаһыахпыт түргэнник. Биир размердаахтар биир размерга ууруохпут. Улаханнык хайалаахпыт били маннык маннык иин буолбакка. Онно пролары туспа ууруохха наада. Пролары туспа уурабыт, хиттары туспа, аха. Уонна по размерам уурабыт. Кэтитинэн. Күрэҕэйдээбэккэ маннык ууруохпут кэчигирэтэ. По полочка баҕа. Аха. Уонна слаженно уже эһиги мээрэйдээн иһэ хас биирдии размерынан. Мээрэйдиир таҕыстыыт быстыгыт хас эрэ тугу да. Хас эрэ 16-лаах радиатор баар буолла дии. Онно 16-лаахха хараабыт дык-дык быстыыт киллэрдии аттыларыгар уураастын. Кылгастарга быстыыт киллэрдии аттыларыгар уурааһыт. Биһа сороковкабыт туохха наадый? Сороковкабытын истэнээр ийэбит. Онтон биирдэ уже ол кронштейнмытын эрийэбит. Онно уже слаженно это дело уже кэлиэ. Хас биэрдибит акаарылы рэпкэ ылларан бараары Сыллымаары турумаары иннигэр бара тураары Саха рэбы хамсатаары Мин тылларым да куттар баранан аллар Өрөтүн өрө көрөн түһүмэн аллара Короче, туох бастаан толкуй сүйдүк түстэ. Бастан кең туттум кең ыстан этэ Ол эрээри аспыта ити быһым бириэмэтэ Оҕо саам сэртибэтэ ол дьарыгым этэрэтэ Миэхэ тыынар салгыным да аһылыгым рэпэтэ Ол кэрэтэ бэстэлиэтим боторуона суоҕа Кэнники дьэ көстүбүтэ мин олоҕум мистэтэ Сценаны кытары микрофон олоҕум суолтата Буолбута уолгутун музыка ылбыта Ол күнтэн ылата кылады Бүгүн күннээх улааны крепленияларбытын хаайдыбыт максимально. Уонна буллаана туох. Бу маннык заготовкалары оҥортоотубут. Тоҕо маннык биир балаханаттан туох буллаа диэн. Хас биирдии поворот сопротивление буллаа диэн. Ол иһин уонна болотуотунан бардым бардым. Максимально, чтобы биир ветка биһаманда 16-лыы радиатор диэн. При том, что радиатор количествота аҕыйах буолар. Орохторго даже он түттүү 16-лыы. Ол иһин была максимально маннык бардыбыт. То есть на сужение барабыт биһиги билигин. Биэһэннээх турбаны саҕалаатыбыт, 32 лаахыннык иитиибит. Гидравлика. Гидравлика. Арыйабын саҥа сирэйи, айабын саҥа ырыаны, самнарабын эритэри. Бэйэм төрдүн Бүлүү иккитин чөй сыллаахха Нам улууһугар көһөн барбытым. Арыйан Гоголев диэн спордунан дьарыгырар хапсаҕайым. Бүгүн өйдүгүн, шидабын ол иһин уларытабын. Ариан ол ынырык Үлэ. А бу предварительно турбалары кыратык хим бириирдебит. Турба хим билбинигэр тоҥ булла дьэ. Аны холобура туох буолар кини хайаатаҕына кини хайаан кыччаан хаалар турбан. Онтон били системаны запускать диимит линейное расширение буолалар. То есть онно уһаалар уже турбан. Ол иһин бу маннык солота хатыын. Билигин былаана уже туохтан буолла. По факту онно үлэлии сылдьар в цеху хылыта-хылыта барыта диэн хайыы. Дьол диэн тугуй? Дьол диэни бэйэн оҥороҕун. Утуйан тураргыттан хаҕаланар. Ол дьолгуттан атын дьону кытта атын дьоҥҥо бэссиэххин сөп сылаас иэйиинэн. Дьол диэн кыра эмиэ буолуон сөп. Эн тугу эрэ кыракый мелочь тугу эрэ ситиһэрий, улахан ситиһэрий, ити эмиэ дьол була. Сылгын ситиһэрий, дьарыктанарый, бэйэн сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанары, иин киирэн кинигэ ааҕааһыны, бэйэҕэр сөптөөх кинигэни, бэйэҕэр тиийимтиэ, бэйэҕэр ылынар, бэйэҕэр сөптөөх кинигэ буолар буолаа дии. Уонна тугу эрэ атлаһары, кыракый мал да буоллун, туох да буоллун, дьол. Уонна дьол диэн киһиэхэ туох буолаа дии. Бу момент, момент буолла дии. Бу олороргут бу билиҥҥи түгэнинэн. Бэйэн тыына сылдьаргыттан, бэйэн илиин атаҕын сыалай, чэгиэҥҥин, үөрэ-көтө сылдьаҕын. Бу үчүгэй баҕайытык кэлэн үлэлии сылдьабыт, ити эмиэ туох буолла дии. Биир түгэҥҥэ дьол булла дии. Оҕо төрөөһүнэ ити эмиэ улахан дьол буллаҕа дии. Таптааһын, ойоххун таптыырын, ийэҕин таптыырын, аҕаҕын таптыырын, бырааккын, убайгын, эдьиийгин, балтыгын таптыырын ити барыта дьол булла. Киһи иһигэр манна иһигэр манна түөһүгэр сылыйааһына ити уже дьол буолар буоллаҕа дии. Дьоллоох дьоннор булуохпут. Оннук курдук. Бу холобура бу проекка шо бади, күнэ бади барыта батта. Отто манна бу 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 мунну көрүнэрэ бу шо тройниктанан баран бииртэ боттер отто боттер манна маннык барда дии холобура көнөдүк дии. Отто по факту баран көрөххө бу мунук бу бу сылдьар. Манна балаам да маннык гына гына эргий эргий кэлиэн наада. Өйдөөтүн дьэ. Ол иһин элбэх биһи полотуот ааҕабыт. Элбэх полотуот, угол, тройник по факту элбэх туорааһын элбэх хааллаабыт. Ол иһин көрөммүт оҥоробут. Очурдарга охтубакка, ыарахантан чаҕыйбакка. Икки бар кругляк. Дьэ үс, манна эмиэ хайа. Үс, олата алта туох. Дьэ түргэнник аны хайа. Дьол диэн тугуй? Дьол диэн дьэ. Отон дьол диэн бу мин холоро дьоллоохпун. Ишибай үлэлээхпин, үлэлиибин. Конечно, ыарахан моменттар буолаллар ба дии. Оттон ол иһин дьоллоох буолуохпут. Семья, дьиэ кэргэн, оҕо-уруу дьол буотах да ол. Диит. Хороҕор буллаана биһи дьоллоохпут ону ону осознавайдаабаппыт хэптэ. Игин араас ону маны токкуйдуу токкуйдуу дьэ депрессняктыы хатыыбыт. Инник кыныман да хайдах. Особенно эти туох диэбит курдук. Туох диэххэ Киһи бэйэтэ дьолун хайыыр, оҥорор. Эн күҥҥүн дьоллоохтук хаалаатаххына оннук же дьоллоохтук бардын бараҕын. Холобура мин наар үллүү дьэбин дии бу дии наар үллүүм. Сарсыарда эттэҕэ барабын киэһэ уон бииргэ кэлэбин. Албыннаабакка этэбин хатта. Онтон иһин биир семьяҕа эмиэ моменнар буолаллар буоллаа дии. Баар куһааным буолуо. Сарсыарда барабын киэһэ кэлэбин. Но мин туох диэн хайыыбын ба. Кэнники үчүгэй буолуохпут диэн. Мин туһунан билин күүскэ эрдэ сылдьан үлэлиибин, оччонон уже оҕобун эмиэ дьоллотуохпун сөп. Өссө күүстээх да. Квартиралаан, хайаан, Москва квартиралыы, маннык квартиралыы. Туох куһаҕан ол оннук буолара кэмити. Ол иһин ол туһугар күүскэ үлэлиэххэ наада буоллаҕа. Эр киһи биир үлэлиэн наада. Эр киһи үлэлээбэт былаан ити куһаҕан. Эр киһи киэһэ 5 чааска кэлэн диваҥҥа сытынан биһэр былааны ити дьэ куһаҕан холобура. Мин көрүүбүнэн сөп. Мин көрүүм баар атына буолуо. Баар ким эрэ үчүгэй аҕа буолуо да, стабильнай. Онуттан дьон араас араастык көрөр буллаа дии. Мин көрүүбүнэн буллаанын үлэлиэххэ наада күүскэ. Онуттан мин дьоллоохпун. Мин дьоллоохпун, кэргэннээхпин таптыыр. Оҕолордоохпун. Икки оҕолоохпун, икки кыыстаахпын, мээнэ көрдөрбөппүн. Счастье любит тишину диир курдук. Ону туран туоха, холобура олаа мин бастаан үлэлиирбэр былаана блин наһаа олох проблематика уурар этим. Проблемный баа курдук саныыр этим бардым. Конечно, туох була дии. Билигин тириим халыҥа аллаа дии. Тэрилтэ тэрилтэлэр иин өттүгэр да урут вообще үлэ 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 олох блин маннык туох курдук саныыр этим олох вообще олох кыыһыра кыыһыра оҥорор этим олох. Онтон кэнникинэн быллаан ханыым таххайаатым диим ба. Мин бу олоҕум быллаа дии вот олох курдук көрөн иһэр буллахына үлэн чэпчаалар вообще. Вообще мин олох кайф ылабын хатта үлэлээммин. Бараммын уолаттары кэпсэтэбин, дьаабылэһэбин ол быһыарда, үлэлиибин холобура да. Мин ону сынньалаҥ курдук көрөр буолаабын кэнникинэн. Туох курдук буолбатах, үлэ курдук буолбатах. Үлэлиэхэ наада диибин дии только атыннык өйдүөххэ наада ити үлэ диэни. Еще баатык олоҕун курдук бэҕэр ылынар буоллаххына, эн уже дьоллооххун холобура. Мин ону курдук подсознанием уларыппытым, просто дигэттахта. Оло үлэ, үлэ, үлэ диэн буолла. Барытын үчүгэйдик мин. Үлэ дэмин барамын рестораҥҥа дьоммун кытта вопростары быһаарсабын, онно еще баатык аһыыбын, чэйдиибин да. Бараммын уолаттарга киирэ сылдьабын сервискэ, онно еще баатык уолаттары кытта кэпсэтэбин. Барытын үчүгэйдиибин онно сылдьаммын мин. Ол иһин холобура дьоллоохпун диэххэ сөп. Күнүлэбэт күппэт күһү хантан ылабын күлүктэргэ кытары күтүрэбэт буолабын Усталар Онно усталарынаха хайын насруталнаан Онно олох адреналин олох таһараҕын күскэ. Нервнэйдиигин хатта. Шүтүн нервнэйдиигин онно маннык настройкалнаан. Нервнэйдээн нервнэйдээн бараҥын хайдах мин маннык кыраттан хатта. Ки бүтэр үлэ бириэмэтинэн бүтэ алар буоллахпына тугу ситиһиэхпиний мин? Хаттани түөрдүнэн эрэ ааста хатта. Уонна мотивациям буолар. Кыыһым. Оҕолорум. Хатта. Билигин үлэлээн бүтэ алар буоллахпына мин оччо олохпор тугу ситиһэбин хатта. Оннук ыалаах баай дьон ыал оҕото буотахпын. Эмиэ боростуой. Ол эрэн аччыктаабатаҕым хаһан даҕаны. Ийэлээх аҕабар күүстээх махтал. Ийэм, аҕам үрдүк үөрэхтээх хатта. Үчүгэй специалист үлэһиттэр этэ. Вот, ону туох диэн этиэхпин баарыл. Эрдэ баайбытаалар буллахпытына хайдах үлэлиибитий Чоона? Хайдах үлэлиибитий? Хайдах Даша хамнанабытый? Никибитигэр. Ол билигин Даша билиҥ хатта киһаҥҥын барда. Настройка барда. Куһаҕан куһаҕан папа үлэлииллэр. Папа үчүгэй да? Аа, үчүгэйдэргэ. Папа үчүгэй буолла, үчүгэй буолла. Ол онно көтөхтөрөн биэрэн эрэ. Өссө кыратык көтөҕүллүөн наада. Хорошо. Папа таптыыр эйигин күүскэ. Манна телефонум заставка тыыран тураҕын дии. Тоҕо, тоҕо телефонум заставка тыыр эн тураҕын картинкаҕа. Тоҕо буолуой билэҕин? Тоҕо диэтэр эйигин папа көрдөҕүнэ папа өссө күүскэ үлэлиэн баҕарар. Папа хочет, чтобы у тебя было все. Өйдөөн билсэптэ. Папа я бардым баар гыныаҕа. Ол туһугар үөҕүллүө даҕаны, мөҕүллүө даҕаны, но папа үлэлээн иһиэҕэ. Ону өйдөө. Папа таптыыр эйинчэ. Да. Харах ууланарын папата. Так. Кайыккар да. Ровно болды динне. Хараҕым уута кэллэ. Бэһэ хайааммын. Бу колыбельныйгар утуйбутум дии, помнишь? Бэһэ. Бу уоттар. Хаха уоттара бу. Суоҕа. Так, бу биэги буоллаҕына былырыыҥҥыттан тутан саҕалаабыппыт биһи. Так, бу туга сүрүн туга торговый центр буолуохтаах. Быйыл бу отоплениетын киллэрдибит. Коляны кытта билсибитим диэн бу хаас билсибитим. Ол иннигэр туохха инстаграмҥа тугун көрөр этим каналын. Онно буоллаҕына онно ол кини отопление тардарын, дьиэ туталларын ити ким Улустрой туох дьиэ туталларын уонна ити осенан туох өттүгэр сантехника өттүгэр үлэлииллэрин көрөр этим. Онтон буоллаҕына кэлин бу быйыл отопление киллэрэрбэр эрдэ Коляны кытта кэпсэппитим. Быһаа сылдьан маннык-маннык туохтары туох диэн көрөҕүнүй диэн. Сөбүлээбитим диэн туох конкретнай кинини ыһыната. Эппит сыанатыгар холобур онтон тахсыбаппын диэбитэ. Олуһун били арыы туоҕус. Кэлин үрдээбэт кинини. Конкретно маннык сумма диэн эппитэ. Ол сумматыттан кини тахсыбата. Билигин буоллаҕына өссө разбордаспытын кэнниттэн туох-туохтаахпыт. Кыратык түһэрэ тахсара, но плюс-минус онно биллиэхтэ. Ну, плюска барбат точно. Минуска барыахтаах диэн. Так, уолаттар түргэттэр. Конечно, улахан объект. Тэди биир заводской брак таҕыста батареяҕа, туохха, регистрга. Но ону түргэнник уларыта оҕустулар. Билигин пока барыта үчүгэй үлэлии турар. Онтон туохтугар договорное обязательствотыгар биир сыл гарантиялаах. Тугу эрэ по гарантийному хайаата даҕаны сразу кэлэбин диир. Ол эмиэ үчүгэй. Холобура маннык туохха барытыгар киһи бэйэтэ сүүрэ сылдьыбатын курдук. Олох молниялыы хомунааһын буолаалла. Обзордаабакка хааллым да. Оттон туох диэхпин сөбүй? Примерно эми барытын көрбүккү бытты. Уһулбутум бытты барытын. Бииннэ туу гыннубут да. Биир веткатыгар уаһатта радиатор турордубут. Биир өттүгэр былаана там сколько радиаторов было? 12 курдук да. Э, абыннаатым. Оттон тоҕус радиатор дии. Хас радиатор дии? Короче, элбэхтии баар радиатор турда хэп итиннэ. Но итиннэ хаамый главное биһи улаана расчет оҥордохпут диэти по диаметру труб да уонна подбор насоса сөпкө оҥордубут. Ол иһин биһи улаана радиатордарбыт барыта четко ылыйдылар. Не прям ыллын дааны хаамый күүстээх радиа тугу насоһу турара хаам буолбатах. Он ити хаста насостаах итинник хаста насостаах уже он икки котел бар булан уже гидрострелкалыхын надо. Вот. Это кэпсииргэ маннык өйдөнүмтүөтүк кэпсиир буоллаххына барытын грамотно оҥордубут короче барыта радиаторбыт халыйда и это самое главное это биһи бу үлэбитигэр өйдөннө дьэ чотто уонна самое главное оттон Маннык үлэлиир үчүгэй мин хатар основной туохха атын улууска киһи турда үлэлиир турда үлэлиир турда үлэлиир только хаамын куһаныым блин дьартаммаккын иһин хороор оҕонто конечно баккалаах оҕус но зато четкай үчүгэй бат үлэлээтибит. Уолаттар барастыннылар. Оттон личный составпар махтаным этэ. Товарыспар Ариаҥҥа, холобур, одноклассникымҥа. Ариан уруккаттан инник улахан буолардынаар. Оннуттан дуб-добрай диэбит курдук да. Вот. Оннуттан ити Слава да, ыныр дэгеттер ботахта. Биир веткатын кинеттан Кириллын маастардааннар оҥордохторо дии. Ити Кириллы ылыахха да, Кирилл эмиэ маладьыас холобура. Уолаттар бары чётко үлэлээтилэр. Туох баар бээлэртэн тутулуктааҕы 100% оҥордулар. Кинилэр оҥорбуттара туох да тэстибэтэ, кинилэр пайкалаабыттара туох даҕаны эмиэ быыһылаабата да. Олох вообще мощный оҥоһулунна. Манна команданы еще баайтык үлэлээтибит. Бүлүү куоракка останан күүстээх махталбын тириэрдиэххин баарабын. Дьоно эргэтэ эйэҕэһэ да. Ну извини меня кыыһыт хэптэ. Кыыһырдахтарына ты чё жесткай дьоннор буоллаа дии. Эмиэ. Онуттан доброту за слабость не принимайте диэбиккин да. А то осана манна спортсменнар иин кэлэннэр үөрэн-көтөн аай бараллар хэп. Судействолары иин чиһинэй баҕайы диэн үөрэн-көтөн ахан барааччылар. Уоннаттан киһи көрдөстөҕүнэ иһин түргэн баайтык көмөлөһөн да ол онтун олуһун диэн сөбүлээтим. Уонна эдэр ыччат ынырга бөҕөбүт манна. Үксэ олох уолаттар олох маладьыастар. Манна хотуттаах, үрбэ иин уолаттар элбэхтэр эбит. Ону маннык этэр буоллаххына. Анаттан туох диэн этиэхпин баарабын. Бу тус бэйэм эмиэ махталбын тириэрдиэхпин баарабын бу хаһаайкаҕа. Биһиэхэ эрэммиккэр, биһиэхэ оҥотторбуккар Гаврилга эмиэ күүстээх махтал да. Гавриллыын биһи эмиэ манна бу кэлэ сылдьаммын эмиэ билсииппит. Вот оттон үчүгэй дьоҥҥо наар үчүгэй баатык табыллар хэп. Онтон интэриэһинэй баайты баар туох хэп. Негатив баар былаан уже барыта уже туох булаалар. Все уже маннык бу уже хатаммат уже. Ити баар туох тема. Мээнэҕэ этэппэттэр хэп. Онуттан оннук да буолбутун иһин биһиин биир хаһан бар тиһэҕэр тириэрдээччүт ол эрэн бу объект хэп. Онон туохтук хатанна. Пум-пум-пум олох по полочкам еще бааты хатанан хаалла. Ону ити дьонуттан эмиэ тутулуктаах. Ити баар ити аураттан, ити туохтан да. Ол иһин өрүү-наар барыта хатанар өттүн көрө сылдьыын. Оннук туох барыта манна негатив өттүнэ сылдьар булахана иһин биир ити негативи тардан ылаан ити баар дьыала. Хатта. Оннуттан көрөөччүлэрбэр улахан күүстээх махтал эйиэхэ. Элбэх баа көрөөччүлэрдээх эбиппин. Онуттан эмиэ ити эппиэтинэһин эмиэ мин бэйэм эмиэ хайыыбын маннык. Тоҕо эмискэччи маннык үлэлээн киирэн бардым диэ. Араас этэбин. Тэрилтэ арыйыахпын баардым именно бу инженерка өттүнэн. Хатта инженерка өттүнэн диэн этэр буоллахына благоустройство отопление өттүгэр максимально күүстээх тэрилтэ оҥоруохум баарабын. Улуус стройтан тыыра тардан ылыахым баарабын ити система отопленияны. Потому что барытыгар идеально иһин биир сатаммат Барытыгар идеально четко иһин биир оҥорбоккун. Ол иһин маннык узконаправленно буолуон наада. Ону биһиги узконаправленно ити система отопленияны оҥорор тэрилтэ арыйыахпын баарабыт. Ити курдук. Четко буолуоҕа. Уоннаттан сотору кэминэн мин хамаандабар үчүгэй уолаттары ыҥырабын. Сотору кэминэн. Бу сезон уже хабыллан эрэр бэҕэт билэҕит. Но кэлэр сезон кэлиэҕэ дии. Онно былааһылыахпыт уонна маннык улахан объектарлар буолуо. Төһө даҕаны наар мин билэ кэпсээччибин дьаһа сырда тэттаах аска тахсабын диэбиттэн түүн кэлэбин. Ол эрэн били киһи дьиэтигэр сырыттаҕына туох ээ. Үчүгэй баа дьонум бааллар бааллар били маннык туох баар. Утуйа сыттахтарына да тиийэн кэллэххэ да чаас курдук көрсөҕүн маннык киһи дуоһуйар һэ. Оттон маннык ыраатаан бутта дьэ. Бу неделя курдук үлэлээтибит һэ. Сразу киһи ахтан киирэн барар. Оттон эр киһи арыйатыннык ахтар һэ. Эр киһи диэн эр киһи буоллаа дии. Эр киһи күүскэ үлэлиэхтээх, хайыахтаах. Хороҕор биһи кырдьык кэрэ аҥардар баар өйдөөбөккүт буолуо. Аныр күүскэ ахтабыта. Кэргэттэрбитин күүскэ баахтабыт. Оҕолорбутун күүскэ баахтабыт. Онон хайдах ыныхын үлэлиэхпитин наада буоллаа дии. Киһи үлэлээн, хамсанан, да, семьятын иһин биир хайыырба, иитэрба диэ. Вот, ол иһин туох дьоммун аҕынным диэхпин этиэхпин баарым. Кэргэммин аҕынным. Оҕолорбун аҕынным. Эр киһи мирахтар. Дьоҥҥутун убаастаан, таптаан, онно таптатын диэн этиэхим баара. Ча, покаларын. Баран сырдыккын, ол, ол, ол саҕахха эн саспыккын, миигиттэн мин санаабар эн бастыҥҥын, ол, ол, ол дьон санаатын эн ыспыккын, миигиттэн. Тэ кэллибит быһаҥа уһун киэҥ айан буолла. Хас чаас айаннаабытын? Таҕас аҥаар чаас айаннаан кэллибит. Чэ тоҕус чаас. Шыбайтык сылдьан кэллибит. Тыттан барда шыбайт табыллан. Тэҥҥэ айаннаан кэллэхпит дии главное. Атыстаан атыстаабыт. Пипитутуйар пипитутар. Онно кэллибит уолаттар эмиэ кэннибиттэ алахтар. Ха, Пашка кэллибит да. Коля, Коля тура иликтэ. Көрбүккүтүгэр улахан махтал. Чэбдик аналаарын үлэбитин.